Ka seiñ FKJGP Nangbah Unit dang du hapoh 4 bnai wa sdang ya ka, ynne ka sngi da sam ko da ki kymmor cha ki manyung ha ka yalang wa da pynman ha madan Bir. Ya kani ka yalang da pynlai da u Vice President ka seiñ, u Wikilphi Sungoh, u wa khana wa hawa e yei klam da ong u, wa ini i sam kymmor ymtoh i leh election, tangwa iwi na ki kamwa bha wa leh ka seiñ. Da khana u leh wa ki pyrtuid ki bru wa yoh kymmor, ymtoh wa da jied da ka seiñ, tangwa da jied da ki secretary ki 14 dong ka chnong. U waheh dong Mukoi Syiem, u Meyowan Phasi da ong u, wa dap i mynsiem wa khroo ya ka seiñ wa da pyrkhat ko neibynta i bha i miat, neibynta ki khon ka chnong. Da kitbok u leh wow dang ye ka wow pteiñ ya ki kamwa bha, neibynta ka imlang sahlang. Da kyntu u leh ya kiwa yoh myntoi wow pynemkam hok ya ini i e sñiawbha ka seiñ. Neiliang u President ka seiñ, u Moon Evershine Dkhar da pyntip u wa da seiñ ya ka Nangbah Unit ha ka 24 tarik u Naiynñiaw, wei du hapoh 4 bnai da ye wow yarap ya kamni, wei yooluti sam chaphrang daw ye chooh wow e yarap ya ki paidbah. Da ong u wa lada em i jia wa sñiawsih ye ki paidbah ka chnong wow pyntip cha ka seiñ, khnang yow ye u leh yeiwa emkam deiwa pan leh yei kyrchaan na ki paidbah ha ki kam ka seiñ. Kiwi kiwa da klam ha kani ka sngi toh u Secretary ka dong Iawmusiang wa kiwi. Lyngba kani ka jingsdang yong i kawa khian, yooluti wa toh hi rdooh i kynthai leh, chynrang leh naw pynboon chooh chooh i, katkam wa man katni 26 ngut heini. Tæ yooluti wa ki chynrang leh naw pynboon i, na ka liang ka women's wing leh naw khom i, naw chna i, yow i em mynta lang ki kam kawa i thmu i na mynta ka jingbha. Hoste, kamwa da ong ki klam chwa i, i jingbakla chibooh kam wi ar ngut ki member yong iwa em wa leh ki, tang dei nga kam president ba e ka jingbakla. Lada jia kat wa jia wa leh bakla ki, hi pyrtuid yong ka seiñ. I e jingtip cha nga, vice president, secretary leh wa em, ki member yong i. Ki em em hini. I yow chim ya ka, u take i ka action, lane u chim ya ka wan ka wan ka jingleh yong iwa bakla. Lane ka jingthmu yong i hi, wa form i kani ka seiñ, wa nyngkong dooh hi mut i leh i ka wan ka wan ka jingleh, isynei ka jingleh yarap. I kiwa dooh wa duk, i kiwa chem jingeh, ha ka chitom, ha ka chipa, kiwa boon ki liang. Boon jait khamtam jooh yoo kiwa jia kini ki, ong ki ka jinglyngchop yong ka mariang. Ha ki yung ki sem, ha ki wan ki wan ki thaw mo, ha ki thaw rep thaw riang. Lada em ka jingjia kam katæ nga kyrpad ya phi, e ka jingtip cha nga kam u president yong ka unit. Yow wan pait i, yow yarap i kat wa ye i. Ki boon jait ki jingjia kiwa jia kiwa sñiawsih ha ka chnong ka thaw. Lane jia ki jingjia kiwa ye ru batai mo boon jait. Lane tæ daw i form i ka seiñ yow u rah i ka jingbha, yow rah i ka jingyarap. Toh radooh ka chnong ka thaw yong i kam ong wi na ki khynroo heh u Mayo. Wat kiwi kiwi ki thaw yong ka ri Khasi Jaintia yong i leh, i krehlang. Bha wa lyngba kani ka unit, em ki circle, em ki district, tæ poi ki chadooh ka central, chadooh ka state. Tæ i leh i emlang i tæ, lada emkam ki mut baroh i ka ri Khasi Jaintia i hadooh ka Garo, kamwa man ka pyrtuid i, i krehlang. Tæ yooluti wa lini chakhmat ka than naw leh, so, rap ha, so ban ini, tæ i liang wa kani man ka kawa khian, tæ kawi o kyrpad i, ki un em re boi, em ki un yoh, ki wan toh yoh, em ki toh yoh, ni bha wa kam nga kam president, lane na ka liang ka seiñ yong i baroh kawi leh, i ye ru pait. Tæ i kti ha ka dong, ha ki secretary yong ka dong. Na ka liang yong ki dong, kiwa kreh kam dong leh, ki leh jan, ye leh ki pait kat kiwa toh u yoh. Tæ kat kiwa yoh, toh u yoh, kat kiwa toh u jam, tæ boi em ka jingbakla yong ki boi. Manda boon kiwa dooh tæ ye re, nang boon kiwa yoh re leh. Tæ sñiaw phær, kani kam ka jingsdang eh. Lini chakhmat yooluti wow yoh i chiboon. Tæ jingyatoh ba kani ka jingsam lyngba ka seiñ. Ngait skhem wa e ki ka jingkyrchaan ya ka seiñ, tæ em iwan iwan i kam leh, i krehlang ki du i, i wow leh i kam kiwa bha. Telmi Pasi. Telmi. Handa Pasi. Leh Pasi. Wanda Pasi. Merin Pasi. Tiplang Pasi. Dangri Sari. Hundhar. Wan Nadia. Hundhar. Wan Nadia. Wan hadia. Lang Padit. A.T. Lamare. Jingjai Jai Pasi.